Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser un jus de orange, citron, gingembre. Pour commencer, nous aurons besoin d'un citron, une orange, un morceau de gingembre. OK? 25 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients. OK? Orange, citron, gingembre, de l'eau. Ensuite, je vais les mixer. OK?
Voilà, notre recette est terminée. On se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez, partagez, Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec ta famille, partagez avec tes camarades. Ok? Bye, à la prochaine. Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser un jus de concombre orange. Pour commencer, nous aurons besoin de concombres, ok? Des petites concombres, orange, une orange, ok? 20 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients. Ok. Je vais les mixer.
Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser un jus d'orange et gingembre. Pour commencer, nous aurons besoin d'une orange, un morceau de gingembre, 25 centilitres d'eau. OK? 25 centilitres d'eau. Dans un mixeur, je mets les ingrédients. OK? OK, je vais les mixer. Voilà, notre recette est terminée. Et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, avec tes camarades, avec ta famille. Bye, à la prochaine.
Salut à tous. Aujourd'hui, on se retrouve pour réaliser une recette. Pour commencer, nous aurons besoin de 2 oranges, un citron, une carotte, ok, lavé, épluché, un morceau de gingembre, une concombre, pardon, 2 concombres, ok, 40 centilitres d'eau. On va découper les ingrédients, ok. On va mettre les ingrédients dans un mixeur. Ok. Carotte. Gingembre. Orange. Citron. Ok. De l'eau. Ok, je vais les mixer.
Voilà, notre recette est terminée et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec ta famille.